Hun nautang sungah nipi 21na. Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 13, a neu 22 pan 30 ciang. Jerusalem khuapi zuanin amah a pai kawmin khuapi khuaneute ah thu a hilh hi. Mi khat in Jesu kiangah, Topa aw, mi tawmkha bekin hotkhiatna ngah ding ahi uh hiam? Ci-in a dong hi. Amah in amaute kiangah, Kongkua cik a lut ding na hahkat un. Bang hang hiam cihleh mi tampi a lut nop uh hangin a lut zo kei ding uh hi, cih hong gen hi. Inn neipa tho a kongkhak a khak khit ciangin inn pualamah dingin note in, Topa aw, kote kong hong hon in, ci-in kongkhak kiu-in na ngen ding uh hi. Ahi hangin amah in, Note kong thei kei hi. Koi pan hong pai cih zong kong thei kei hi, hong ci ding hi. Tua ciangin note in, Nang tawh an ne-in tui i dawn khawm a, ka kongzingte uh ah zong nangmah in thu na hilh hi, na ci ding uh hi. Ahi hangin amah in, Note kong thei kei hi. Koi pan hong pai cih zong kong thei kei hi. No a tatsiate aw, kei kiang pan paikhia un kong ci hi, ci-in hong gen ding hi. Abraham, Isaac, Jacob-te a kipan kamsangte khempeuh Pasian gam sunga om na muh ciang uh leh, note in a pualamah hawlkhiatna na thuak uh ciangin tua lai-ah kahna le hagawina a om ding hi. Tua ciangin nisuahna, nitumna, leilu, leitaw lam panin mite hong pai ding uh a, Pasian gam sunga pawipi sungah a tu ding uh hi. A nunungte masa ding a, a masate a nunung ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.